Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Fottí hóbor añára tulí diba, enadde koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor bentaha cúkuriya. Hás gorí mastor báiyain oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumore buzái de yiánor maze Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore bentaha ajor dók, incállah, biiznillah. Muúmike toufik dók nizor koumore oinno oinno zubanor hóborore buzái dibolla buli. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián ekkán Bamis leká laiyóre uggúa bandoror ekkán post tuli diya. Yián de asé báindottú yad táibo, zará Bamis foijjó, Sarkel Issa kitabor maze yián ekkán kaháni, fuaindóre torbiyot diyé de uwá. Hé zomanar fona iín beci sokto accíl. Ehón hondilla hoi no fari. Iín Sarkel Issa beci nizor kitabor, nizor kelasor Sarkel Issa kitabor hotá yián. Lekin éçe gaunzingor maze headline or maze ar dilla leká accíl, éçe leká accíl de Azani Gaunzong hoiyóre. Azani Gaunzong mani uggúa azadir uggúa leader en hoiyóre lekkíl, éçe leká accíl Sarkel Issa kitabot. Lekin éçe lekkí de Gaunzong sura neya yupo mhaude, taun yupo bare. Ar bar hoór báinde, báindor buzó fán. Gaunzong sura neya yupo mhau, taun yupo bare. Éçe hoódde, leader hoóde íbaye zaga loibálla no, zaga mani kurusi loibálla no. Kurusi loibálla leader ówa fore de no. Taun yupo mani zimmadari loibálla, koumor zimmadari loibálla, koumor bálai goríbolla leader ówa fore de. Beci dhoóñr hotá yián. Ende cóñço leikké de, beci dhoóñr hotá. Arekkán zennan bandor dehóra, yián mesal ó Sarkel Issa kitabor maze, Azani Gaunzong hoiyóre leikké de éçe, mani azadir uggúa leader en hoiyóre. Yián kaháni lamba leikké éçe, añáttu baiththá ziyán yad asé, onoráre buzái di táke, onoráttu buzót aiyé fán. Uggúa bandor, bandoror leader eriya. Edde hátu ducmonor tomar lorai aiccé, ítara dár goi, dár goi de muúntu hál foijjé. Hál foijjé ar bandore hál farai no fare. Bandoror gaunzong zennúa leader zennúa accíl íbaye, keinor maze rosi bañdíyore, zappure hál faraiyore, hálor ukule zaiyore, ar uggúa gasót théila dóri roi. Ar uggúa gasót théila dóri tomar ze rosi keinot bañdíl yián ki boni giyói, hoó boni giyói goi. Toi híbar ziín bandoror boncó ókkol accíl, ducmone ziín loraiyore maribálla aiccé. Tóile iín rosi yián dóriyore bekkún okule farai giyói goi, ar ducmone ítarare mari no fare. Toi íbare hoódde Azani Gaunzong, leader hoóde íba endilla ówa foribó. Nizor koumore jan loi kélaiyore nizor koumore basa fore de, basaiyé de endilla uggúa bandoror leader. Tar mani fuaindóre torbiyot diyé de, leader hoóde íba endilla ówa fore de, nizor koumore basaibálla, nizor jan uore kélaiyore koumore basaibálla bona fore de. Kurusi loibálla no, zimmadari lowa fore de koumor, íbare hoóde leader. En hoitó saá de uwá. Te mor báiyain, hotún age ekkán hóbor foijjí de, Runesen loi adde, kutong gin loiyore de asé ítara, Runesen lengor Facebook page or maze lekí de, dekílam de. RSO hoódde party íbar zoriya koumor bodnam ór. Aró beci lamba lekí. Koumor bodnam ór, RSO hoódde party íbar zoriya. Híbare koume banaiyé de no. Tará mon issá, tará issá loi boinné de. Híba koumor faida no gorér, koumor bodnam ór. Aró beci lamba lekí. Añí báiyaindóre, e murubbi ókkolore hoitó saiyum de, onorá yar age hoi no faro né ki? Ze tarikor maze onorá Bangladecor maze zaiyóre, RSO party loi dua left hoi goríyore, Mog bagi loi miliyóre de asé, hé, Arkanor maze Rohingyare zulum goríbolla golai diyó. Yá onoráttu buzor maze no aiyé. Aijja mara hái né ki buzódde? Rohingya zubanor maze ekká mesal hoó, ek gule hárai buzé, ek gule marai buzé. Koumor baki ki asé? RSO party hoóde íba baki ki raikké koumor? Aijja né ki ítarare sini farodde? Yián sual, beci dhoóñr sual foida óiye onorálla. Onoráttu beci age buzón accíl. Butirongore mariba, hom se hom Butirongore mariba de, Mongdore maribar agottú óile onoráttu buzón accíl. RSO tonzim hoóde íba ki gorédde? Aijja foijjonto soó onorá. Buijjó né? Aijja etodin bade koum fúrai zar gorér né ki, koum fúrai giyói gorér né ki onorá? Hé, buzí faijjó de. Etolla mesal iín, iín ziyán eçé lekíya, gaunzong sura neya yupo mhau, taun yupo ba. Hotá yián onoráttu buza foredde. Hás gorí onoráttu lidarottu buza foredde. Buijjó né? Pablik buzí faijjé, lekin onorá buzí no faro. Onorá aijja koum fúrai zaigói baade buzódde. Te yiánor maze añí onoráre dóinnobad zanai. Muúmikká onorá kéyal goríba, hon tonzime koumoré ki gorér hoódde ziníc yián. Koumoré fáida hon tonzime gorédde, Arkanor zominor maze, yián onoráttu nize buzíyore nizor koumore kúliyore hoói diyo, taki onoráre koume support gore fán. Añí nize yó support goijjum endilla buli, buijjó né bái? Hókkor sáñt dile. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókkor sáñt dibálla Allah toufik ata gorí douk. Murubbi hoó de íba nizor koumor zimmadari loibálla, nizor koumore basaibálla, nizor jan loi félaiyore nizor koumore basaibálla Allah onoráre toufik douk. Kurusi loibálla no, zaga loibálla no, nam loibálla no. Nizor koumor zimmadari loi, nizor koumore basai de endilla lidar koumor bútore Allah banai douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.